Ҫӗкленет юратнӑ ялӑм, ҫӗнелет вӑл кунран-кун. Уншӑн ҫеҫ ман вӑйӑм-халӑм, уншӑн ҫеҫ ҫунать ман чун. Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ ял-йыш. Кунта килнӗ хӑнасем. Тӑван ял аякра-и вӑл, ҫывӑхра-и вӑл, пурпӗрех туртать чун тӑван кил патне. Ялӑн та ҫынсем пекех хӑйӗн историйӗ, хӑйӗн ӑраскалӗ, кун-ҫулӗ. Сурӑмпуҫ Шӗмшеш ялӗ те хӑй евӗрлӗ хӑйӗн историйӗ. Кунта ӗҫчен те паллӑ, пултаруллӑ ҫынсем тухнӑ. Паллӑ ҫынсенчен пӗри паян пирӗн патра хӑнара Сурӑмпуҫ Шӗмшеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Егоров Николай Сергеевич. Эсир ӑна пурте пӗлетӗр. Пурте паллатӑр, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем те ялта, районта ятлӑ-сумлӑ ҫынсем. Николай Сергеевичпа Лев Лев Архипович Ефимов Сурӑмпуҫ Шӗмшеш ялӗ ҫинчен кӗнеке ҫырса кӑларнӑ. Халӗ вӗсем ҫак кӗнекепе тӗплӗн паллаштарса параҫҫӗ. Сӑмах халӗ эпӗ Егоров Николай Сергеевича паратӑп. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ ентешсем, хамӑр ялсем. Эпир ӗнтӗ пӗр 20 ҫул каялла ирттернӗччӗ ял уявӗ. Вӑт ҫавӑн хыҫҫӑн пирӗн шухӑшсем кӗрсе пырӗҫ. Ял ҫинчен мӗнле ҫав 300 ҫул каялла пулса ял, ял пуҫланса кайнине мӗнле кӑтартса памалли пирки. Вот пӗр юлашки 5 ҫул хушшинче эпир ӗнтӗ истори, краеведени документсенчен пирӗн ялта ҫуралса ӳснӗ учительсем пире Альбина Петровна Шумилова, унтан Надежда Васильевна пулӑшнипе эпир ҫак материалсене пухса ҫитертӗмӗр. Паян ҫак материалсене сире кӑтартасшӑн, каласа парасшӑн. Мӗн тупма пулать ҫак кӗнекене вуласан, хамӑр ӑратсем ӑҫтан пуҫланса кайнине, хамӑр тӑвансем мӗнле ӑҫтан куҫса килнине, мӗнле кунта пулни, кунта ҫитнине, пирӗн яла ҫитнине, ял мӗнле пуҫланса кайнӑ, Ишпарайка выставки мӗнле пуҫланса кайнӑ, ҫавӑн ҫинчен паян сӑмах пырать пирӗн. Лев Архипчев Ефимов. Вӑл Чӑваш Сурӑмӗнче Шупашкар ӗҫлет, педуниверситетра профессор. Вот унпа пӗрле ӗнтӗ эпир ҫак юлашки ҫулта питӗ ҫывӑх ларса кӗнеке ҫырма пуҫтарма пуҫларӑмӑр. Пирӗн задача мӗнле пулнӑ ӗнтӗ? Пӗрремӗш, пирӗн тӑвансем или ял пуҫланса кайни ҫана ҫаҫе тупса мӗнле тупма пулать-ха хамӑр ну, аттепе аннесене, маҫаксене, кукамсене тата ыттисене те. Вот эп хам ҫав кӗнекере тупма пулать. Кусамра йывӑртарах пулсассӑн ӑна сирӗн внуксем, ывӑлсем тупса малалла кайма пултараҫҫӗ. Чӑна лайӑх пӗлес тесе эп хам тума пуҫларӑм хамӑрӑн анне енчен, атте енчен родословныйне. Вот примерно ҫак кӗнекене валли хатӗрленӗ вуннӑ ҫул каялли ман мачаксене, про бабушкӑсем, дедушкӑсене. Вот пӗрремӗш пулнӑ мачак пулнӑ ман Фодя ятлӑ пулнӑ. Егоров фамили ҫакланать тепӗр саккӑрмӗш поколени хыҫҫӑн ҫакланать. Иванов, Михайлов, Семенов, Васильевсем пулнӑ пирӗн. Бабушкӑн тоже где-то вунӑ ҫул каялла Арендей текен пулнӑ. Вообще Игнатьева там пулман тон чухне. Ҫак кӗнеке ҫинче лайӑх пӑхсассӑн пинте ол чӗрвӗҫӗмӗнчен пуҫласа тупма пултаратӑр хусамӑр тӑвансене. Унта ячӗсем, фамилисем совпада тума та пултараҫ, совпада тумасан та пултараҫ. Ҫавсене шыраса тупса пырас пулать. Церковный архивный даннисемпе, ыттисемпе те. Ҫаксене эпир тупса тума тӑрӑшрӑмӑр, ҫавсене кӑтартса паратпӑр. Кашни переписьре ялта пурнӑ ҫынсем, мӗн чухлӗ ҫын пурнисем те пурӑнта пирӗн. Но пӑхса тухса кӗнекесенче куратӑр вӗсене эсӗр. Ялта умарах пирӗн самый нумай ҫулсенче, 67-мӗш, 68-мӗш ҫулсенче Ишпарайкӑмпа Сурӑмпуҫ ялӗнче пурӑннӑ сакӑр ытла ҫын пулнӑ. Самый нумаййи пулнӑ. Халь чакса пырать кӗнеке, халь пӳртисем чакса пыраҫҫӗ, халӑхӗсем те чакса пыраҫҫӗ кӗскерех ӗнтӗ каласассӑн. Вӑл ку пӗр, тепӗр пӗрре ӗнтӗ. Иккӗмӗш, эпир пулнӑ, эпир нумайрах ҫӑва ҫинче мӗне кайсассӑн, Троицына пухӑнсассӑн, яланах ыйтатпӑр, ку камсем пулнӑ-ха, камӑн пулнӑ-ха тесе, особенно пирӗнтен манран ҫамрӑкка килсе, эп тоже патса пырап ӗнтӗ. Пока вот пирӗн атте пурнӑ май, анне пурнӑ май кӑштах асеннисене вӗсене кӗртсе янӑ кӑштах ӗнтӗ. И вот темпе те тоже асеннисене, ҫав вӑтӑрмӗш ҫулхи, вӑрҫӑ умӗнхисене тоже ҫавсене материалсем пур ӗнтӗ, кӗнеке ҫине вулама пулать вӗсене. Так. Тепӗр ен, мӗнле колхоз сам пуҫланса кайни, ҫанта мӗнле ӗҫлени, унта мӗнле йывӑрлӑхсем пулни, мӗнле пирӗн армансем пулнӑ, кам ытти ӗҫсемпе ҫынсене ҫав тоже кӑтартма тӑрӑшрӑмӑр эпир. Вот пирӗн ман дедушка пулнӑ, фамилия пулнӑ Собынь. Вот Субынь пулнӑ ӗнтӗ вӑл, Субынь. Субынь, Субынь тунӑ пулмалла ӗнтӗ ӗлӗк вӗсем ҫӗсем. Вот ҫав пек фамилия пулнӑ, унта фамилия пулман, ҫав пек ятсем пулнӑ. Ӗлӗкрех или как его, Собынь, Собынь ҫын ӗнтӗ, мӗнчен архив документсенче, а вот ҫав пек Собыньрен Егорова ҫитне пӗр хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ. Унтан эпир тупрӑмӑр хальхи пирӗн ҫак Сурмӑшӗнче ҫӗрӗнче, Ишпаракин ялӗнче мӗнле салтак ӑсатнӑ чухне туйра мӗнле юрӑсем юрланисем пур. Ҫав та пӑхма пултаратӑр. Пӗр ҫитрӗм та ҫамрӑк морясем тенкӗсемпе ҫакӑннӑ фотокарточкӑсем те пур. Унтан ӗнтӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчисене, пӗле йывӑр пулнисене, колхоз пуҫланса кайнисене, колхозра мӗнле Тыр-пул мӗнле пуҫтарсенисене, какайсем, какай, сӗтсем мӗнле сунисене ҫавсен те тӑсса кӑтартса парса историческинде мӗн туса пырӑмӑр, тӑсса пытӑмӑр ӗнтӗ. Ну, хальхи пурнӑҫ ҫинчен кӑштах пур кӗнеке ҫинче. Эп халь Лев Архивича сӑмах парап кӑштах. Вӑл мала каласа парать, еще тӑсса, эп карап хушса пырап кӑштах. Тархасшӑн, Лев Архивич. Вӑл краевед та нумайрах краеведӗнчен каласа парать. Ваттисем ултҫӗрмӗш ҫул ҫинчен, ҫиччӗмӗш ҫул ҫинчен. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ юлташсем. Ишменейпе Ишпарай йӑхӗсенчен тухнӑ ырӑ чӑвашсем. Сирӗнпе тӗл пулма питӗ хавас. Ну, ӗнтӗ сӑлтавӗ пур. Николай Сергеевич ҫумне ҫыпҫӑнса тенӗ пек эп те кунта ҫитрӗм. Ну, астӑватӑп-ха, 1997 ҫулта вӑл йӗркеленипех ял уявӗ пуҫтарӑннӑччӗ. Мана та унта сӑмах пачӗ, кӗнеке ҫинче пур-ха, иксӗмӗр те пӗр тӑратпӑр унта. Вот ҫавӑнта мӗнле каламалла, задача лартрӗ хӑйӗн ҫумне вӑл. Айта-ха ҫыратпӑр кӗнеке. Кӗнеке ҫырмалла. Ну, кӗнеке ҫырма тоже вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Куҫӗ-пуҫӗ чылай. Пӗтсе пырать, чакса пырать Господь. Ну, анчах та. Ӑҫта мӗн выртнине шырама пӗлни ҫак краеведени ҫинче эпир ҫав ҫул-йӗрсене шырама пӗлни пире чылай чӑн та пулӑшса пычӗ вӑл, пулӑшса пычӗ. Ҫавӑн пекех ҫана каласшӑн, пирӗн Элӗк ҫӗрӗ вӑл пуян ҫӗр. Ҫак Элӗк ҫӗрӗн сӗткенӗпе нумай ҫынсем Раҫҫей таранах, ближний, дальний зарубежье тетпӗр, палӑрнӑ ҫынсем нумай тухнӑ, нумай тухнӑ. Нумайӑшӗ пуҫтарнӑ, пирӗнчен малтанах пуҫтарма пуҫланӑ материалсем, краеведческий материалсем. Эпир ӗнтӗ ҫак унччен пуҫтарнӑ материалсемпе усӑ курса Элӗк районӗн энциклопедине тума пултартӑмӑр. Икӗ томпах тухрӗ вӑл. Паллах, нумайӑшӗ материалсем пока кӗрсе юлман-ха. Пирӗн ҫак энциклопеди Раҫҫей шайӗнче вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Вӑл мӗн ҫинчен те, наверное, пулин калать ӗнтӗ, хусамрах ӑнланатӑр. Ҫавна шута илсе эпир шутлатпӑр-шутлатпӑр та, а мӗншӗн виҫҫӗмӗш том тумалла мар пирӗн? Раҫҫейре пултӑр, ҫук-и? Ҫавӑнпа та халь ҫак ӗҫе пуҫларӑмӑр. Кам сиксе юлнӑ ҫакӑнта, сӑмахран, паллӑ ҫынсем, ӗҫре тата ытти вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче палӑрса юлнӑ ҫынсем, вӗсен ҫакӑнта ӗмӗрлӗхех кӗрсе юлмалла. Пӗр 100 страница майлӑ пуҫтарӑнчӗ ӗнтӗ ҫак халь, малалла ӗҫ пырать, ҫавӑнпа та эсир материалсене пире ҫитерме пултаратӑр. Фотографисем пур пулсан ӗнтӗ. Ну, Сурӑмпуҫ Шӗмшеш истори пирки калас пулсан ӗнтӗ, эп те, мӗнле каламалла, Ишмене юраттинчех тухрӑм пулмалла, ҫантан ҫыпҫӑннӑ пулмалла. Эп те Сурӑм тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ. Эп чӑваш Сурӑмӗнчен кам. Чӑваш Сурӑмӗнчен. Ну, 30 ҫул шкулта ӗҫленӗ. Ну, халь 18 ҫул ӗҫлетӗп университетра. Академине ертсе пыратпӑр. Эп вице-президент Чувашской народной академии наук и искусств. Ҫав ӗҫре тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. Тӗпчемелли, паллах, нумай, нумай. Николай Сергеевич анчах иртнинче презентаци Шупашкарта пулчӗ. Чӑн та, буксир настоящий вӑл туртса пыма пултарать, астарма та пултарать кирлӗ пулсан, ятлама та пултарать. Кирлӗ вӑл ҫак ӗҫре. Ну, паллах, истори ҫӑлкуҫӗсем ҫине таянса ҫырӑнмасан, мӗнле калаҫ, пирӗн профессор пулчӗ Иван Данилович Кузнецов, мана вӗрентнӗ ӗнтӗ профессор аслӑрах ӑрусем пӗлеҫ, вӑл калатчӗ, настоящий историк без архивных документов лжец или слепец теҫҫӗ. Ҫавӑнпа мӗнле калам, мухтанатӑп пире вӗрентнишӗн. И тӗрӗс сӑмахсем калани чӗрере паянхи кунччен те. Вот ҫак сӑмахсене ӑша хывса эпир Николай Сергеевичпа чӑн та ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлерӗмӗр. Шутламан ҫакӑн пек хулмӑш Библи пек хулӑм пулать тесе Николай Сергеевич апла-ха. Эпир татах тепӗр виҫ ялне те ҫыпӑҫтарасшӑнччӗ ӗнтӗ. Элекейкина. Пизенер Краклав Элекейкин ялте ҫыпӑҫтарасшӑнччӗ. Малтан ҫамрӑк тӑвасшӑнччӗ. Колхоз, Пушкин колхоза кӗнӗ ялсем тӑвасшӑнччӗ. Вара пирӗн материалсем, извиняй, пожалуйста, кӑштах хупланса карӗҫ те, вара кӗнекене унта хӑварас терӗмӗр пока. Тепӗр виҫ ялне. Кунта ишпаракансем те пур, Элекейкинсем те пур, так. Вот эсӗр ан кулянӑр, материалсем пур хатӗрленӗ пире. Ну, веҫех ҫитерме пӗрремӗш кунӗнчех. Николай Сергеевич тӗрӗс калать, еще не вечер тет. Пирӗн еще впереди ҫырмаллисем, краеведсем кунта лараҫҫӗ. Ҫавна кӗртсе хӑвармалла. Тепӗр те кун, темиҫе кунтан уже юр ҫурӗ те пин, мӗнле каламалла, кӗрӗнсе юлчӗ. Вот ҫавӑн пек ниме принципӗсемпе тайӑнса ӗҫлени вӑл ҫимӗҫ патне илсе пырать тес пулать ӗнтӗ. Ну, кӗнекере, паллах, кӑлтӑксем те пур, унсӑр пулмасть вӑл. Кам ҫырмасть, кам пӗлмест, вӑл критикелеме, конечно, юратать. Критика вӑл, мӗнле каламалла, конфет мар, премик мар, но анчах та чӑн критика пулсан эпир ӑша хывмалла, ӑша илмелле. Малашнехи ӗҫре, паллах, ҫакна усӑ курмалла, ун пек ан пултӑр тесе. Кун пек кӗнекесем эп ӗнтӗ хам кӗнеке нумай ҫырнӑ, 61 кӗнеке авторӗ. Тӗрӗссипе каласан, сахал мар вӑл. Ну, ҫакӑн пек ялсен истории ҫырнӑ кӗнекесем, тӳрех калатӑп, Чӑваш Республикинче сахалрах-ха. Мӗншӗн эпир наука ӗҫченӗ пулнӑ май Николай Сергеевич тоже кандидат экономист наук, эп доктор историст наук. Пӗрремӗш шая малта вырнаҫтарма тӑрӑшрӑмӑр, научный подход тетпӗр. Наука тӗлӗшӗнчен пултӑр вӑл, ҫыпӑҫуллӑ пултӑр, убедительный пултӑр. Принцип историзма, объективности тетпӗр ҫав япаласене ҫавсем ҫине тайӑнса, ну, паллах, архив ҫӑлкуҫсем ҫине тайӑнса тачӑ ӗҫлерӗмӗр. Мӗшёл ҫывӑрман каҫсем пулчӗҫ пуль иксӗмӗр. Ну, на эпир иксӗмӗр анчах Хамӑр хамӑр хуша пултӑр. Хамӑр хуша пултӑр. Ну, анчах та эп куратӑп кунта ҫамрӑксем, ҫамрӑксем пур. Ҫак ӗҫе, конечно, чарӑнмалла мар, малла тӑсмалла, чтобы тепӗр том, тепӗр Библи, Библи та пултӑр. Юнашар, юнашар ялӗсемпе ҫыпҫӑнччӑр. Пирӗн Элӗк районӗнче Эп Элӗк район энциклопедийӗн главный редакторӗ пулнӑ май 110 164 ял пулнӑ-ха ӗнтӗ малтан. Паянхи вӑхӑтра 115 ял. Ҫак 115 ялтан примерно пӗр 20 ялӑн историйӗ ҫырӑннӑ хут ҫине ҫырӑннӑ. То есть эп ҫавна каласшӑн, краеведсем валли поле деятельности нумай, тепӗр 100 ялӑн историне ҫырмаллах ӑна, тӑрӑшмаллах. Мӗншӗн тесессӗн халь тумасассӑн, ырана хӑварсассӑн вӑл кая юлса пырать. Кая юлсан мӗнле калам, манӑҫа тухса пырать. Ваттисем, паллах, вилсе пыраҫҫӗ. Мӗн тӑвӑн ӗнтӗ, йӗрки ҫавнашкал, пурнӑҫ ҫавнашкал. Ну, Турра шӗкӗр, архив материалӗсем нумайӑш сыхланса юлнӑ-ха. Вӗсемпе питӗ тачӑ усӑ курмалла. Вот колхоз историне ҫырнӑ чухне эпир Иванова сирӗн архив райархивӗнче вӑл нумай пулӑшрӗ. Ирина. Ирина. Григорий Ефимовича та тапӑнтӑмӑр. Айта шкул историне мӗн тумалла кунта сирӗн Шӗмшеш историне, колхоз историне, чиркӳ историйӗпе те нумай архивсенче ӗҫлеме тӳр килчӗ. Мӗн тупнине эпир халӑх патне ҫитерес тесе кӗнекене кӗртрӗмӗр. Ну, эп шутлатӑп та, кӗнекесем ӗнтӗ тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Ҫак кӗнекере эпир Николай Сергеевичпа шутларӑмӑр, халӑх валли вӑл. Халӑх кӗнеки пултӑр, настольный книга пултӑр. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта палӑртса хӑварар, чтобы пӗр ҫын та сиксе ан юлтӑр. Ну, сиксе хӑвармарӑмӑр пек шутлатӑп-ха ӗнтӗ эпӗ. 300 ҫулхи кам пурӑннӑ ҫакӑн ку таранччен ҫак ял тӑрӑхра? Метрический книгӑсемпе усӑ курса, исповедальные росписи чиркӳ енӗпе, ревизские сказки, Мускав тӑрӑхӗнчи Ландратский перепись материалӗсемпе усӑ курса паянхи кунччен главана эпир Семенов юлташа тоже хытӑ турмӑр. Айда-ха по хозяйственный книгӑсемпе тупса пар пире. Питӗ нумай пулӑшрӗ пире вӑл. Никама та хӑварас мар тесе. То есть, мӗнле калаҫ, вырӑсла каласан, слепой кунта ошибиться тумасть, тупать. Паянхинчен пуҫланса 16 ҫулта кам ҫырӑнса юлнӑ, 500 ҫул малалла эсир кӗрсе кайса тупма пултаратӑр хусамӑр йӑх тымарсем ҫине. Енчен те йывӑрлӑх пулсан, тархасшӑн пулӑшу эпир любое время пама пултаратпӑр. То есть генеалогипе уникальный ҫын пек справочный издани пулчӗ. Ну, эпӗ тепӗр хут каласшӑн, тав сӑмахӗ тивӗҫлӗ паллах Николай Сергеевич. Ун юбилей тӗлне пӗр успели, мӗнле каламалла. Вот, канӑҫсӑр вӑхӑтсем нумай пулнӑ, но ҫавах та кӗнеке кун ҫути курчӗ, ну, сирӗн пата ҫитрӗ теес пулать. Ҫавӑнпа та Николай Сергеевича юбилей ячӗпе 60 ҫул анчах хавал. Халь анчах второе дыхание открывается 60 ҫулта. Тӑвӑл ҫула. Ну, сире те пурне те пурсӑра та ырлӑх-сывлӑх, телей пултӑр. Малашне те пӗрле ҫавнашкал ниме принципе курса пӗрле ӗҫлер, пӗрле пурӑнар. Яланах пӗрле пурӑнар. Тавах. Малалла честно май мӗн каласшӑн эп. Тата пуҫ Лев Архипч, сире пире пулӑшса панӑшӑн, ҫавӑн пек материалсем тупса ҫак кӗнекене кӑларма пулӑшнӑшӑн. Конечно, пирӗн ял, Сурӑмпуҫ ялӗ ӗлӗкех ҫул пулман пирки или хаҫатсене материалсем сахал ҫырнӑ пирки тата пӗрисем эп хай кутаракансем те кураҫҫӗ те пӗрин патне иккӗ те виҫҫӗсен тап пар-ха тархасшӑн фотокарточкӑсем кирлӗ, материалсем кирлӗ тесе, ну, то ли вӑтанатпӑр, то ли хӑратпӑр. Конечно, вӗсем ӗнтӗ хам валли йышӑн мар, ӑна хӑварасшӑн, хӑҫан та пире вӑл кирлӗ пулать малалла. Эпир пире мар теке, пирӗн ачасене, пирӗн ача внуксене кирлӗ пулать. Пӑхса вуласа пӑхчӑр, мӗнле, мӗнле пулса кайнӑ пирӗн ял. Мӗнле пулнӑ Ишменей ялӗнчен, выселки Ишпарайкин выселки мӗнле пуҫланса кайнӑ, мӗнле чиркӳве ҫӳрет, чиркӳре ятсене мӗнле ҫырнисене ҫак кӗнеке ҫинче пӗтӗмпех пур ӗнтӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та эпир эсӗ кама та манса кайнӑ пулсассӑн, кӗртменни те пулнӑ пулсассӑн, пек те пулма пултарать кӗнекере. Уншӑн кулянмалла мар, кулянмалла мар, ӑна малла чысма пулать. Пирӗн ҫамрӑксем пур кунта тоже пулӑшма пултаракансем, значит. Ҫавна татах хатӗрлеме хатӗрлесе ку историне малалла татах кӗртсе хӑварма юрать. Пире хамӑр хамӑра валли, хамӑр ял валли. Тепӗр тӗллев пулнинче пирӗн. Ҫак мӗне ҫитересшӗн пулнӑ-ха ӗнтӗ. Ну, ял мӗнле мӗн пулсассӑн та, хула ҫывӑхӗнче мар пулсассӑн та, ҫавах ҫыннисем, вот если 800 ҫын ытла пурӑннӑ пулсассӑн, 58-мӗш ҫулта ӗнтӗ, 58-мӗш, 59-мӗш ҫулсенче вӑрҫӑ хыҫҫӑн таврӑннӑ та ӗнтӗ, вӑрҫӑ хыҫҫӑн ачасемпе нумайланса кайнӑ. Ну, халь чакса пынӑ май, ҫавах как-то нумайӑшӗ пирӗн тухса кайнӑ, ялтан тухса кайнӑ ҫынсем ҫинче ҫыркаланӑмӑр, ҫыркаларӑмӑр ӗнтӗ та, кӑтартрӑмӑр, мӗн тупмаллисене. Нумайӑшӗ пурӑнаҫ, хулара пурӑнаҫ, ну, ыттисем Мускавра пурӑнакансем те пур, вӗсем ҫинчен те кӑшт ҫыркаларӑмӑр. Ну, нумайӑшне тоже тупаймарӑмӑр. Тытма йывӑртарах или тӗпчеме йывӑртарах пулни пирки, вот ун пеккисен те пур ӗнтӗ пӗлмен пирки. Ну, тепӗр хут каласшӑн эп, пирӗн школ ҫинчен питӗ сахал материалсем, архив документсем кӑштах ҫухалса пӗтнӗ пӗр кӑшт Георгий Максимович хӑйӗн патне хӑварнӑ. Шкул 1900 ҫулта уҫӑлнӑ. Ун хыҫҫӑн пулнӑ пӗр пӳртре, ун хыҫҫӑн шкул туса янӑ ӗнтӗ. Ҫав материалсем тоже пирӗн сахалтарах. Пире туйӑнчӗ ӗнтӗ. Библиотека ҫинчен, библиотека районта Ҫурмпуҫ Шӗмшешӗнче библиотека пулнӑ. Ун ҫинчен материалсем сахалтарах кӑштах ӗнтӗ. Ну, колхозсем ҫинчен Герасимов Виктор Виктор Митяев? Виктор Герасимович, ун аса пур, Альбина Петровна вот тоже питӗ лайӑх, лайӑх материалсем пулчӗҫ пирӗншӗн вӗсем, значит, так. Ҫавӑнпа та вуласа пӑхӑр, тепре пухӑнсассӑн калаҫма пултаратпӑр, может, сирӗн асӑнусем пулать, кӑштах ҫыркаласа паратӑр та, чысмашкӑн пирӗн тоже возможностьсем пур. Паян мар тӑк тепӗр темиҫе ҫултан, значит, так. Тата мӗн каласшӑнччӗ? Ну, Анатолий Петрович калар, тепӗр калаптар тоже тавтапуҫ, сельсовет пулӑшнипе, район архив материалсем пулӑшнипе ӗнтӗ. Ну, фотокарточкӑсем сахал пулни пирки ӗнтӗ кӑштах эп нумайрах хамӑн килти архивте илкелерӗм, тӗрӗссипе каласассӑн. Григорий Машинчик шпаркалар, вӗсем парасшӑн пулмасть ытлах. Ну, кӗнеке тоже фотокарточкӑсем пулмасть вӑл нумайрах. Значит, вот ҫанталӑк пулчӗ, нумайрах, ну, фотокарточкӑсем пултӑр тесе вӗсене нумайрах илкелерӗм хам килте пур архивсене ӗнтӗ. Ну, ял, вот если пӑхсан, аса илсен пӑхатӑр, нумай ӗнтӗ пирӗн нушта курнисем те пулнӑ, ҫунса кайни те пулнӑ. Куда вот вӗсене пӗр тупкаласа тупрӑмӑр архив, архив даннисемпе интересне хальхи пурӑнакан бабушка, дедушкӑсем валли те ҫав кирлӗ материалсем пур тесе каласшӑн. Паян яланах ӗҫлесе вынкалатпӑр, давай канмалли кун шутлатпӑр паян, савӑнмалли кун пултӑр пирӗншӗн те сейчас. Шупашкартан артистсем килнӗ вӗсем, ташласа юрласа параҫ. Кайран кӑштах ӑшӑнса кайсассӑн хӑвӑнатӑр та ташласа юрласа пӗрле пулать. Вот ҫав праздника паян кӗнеке уявне или пӗрле ирттерсе яра, лайӑх пултӑр пурне те. Пӗрле чухне юрлар-и, пӗрле чухне савнар-и, пӗрле чухне ташлар-и, пирӗнпе пӗрле хапӑлланса юрлатпӑр, ташлатпӑр паян. Кӗҫӗр вӑйлӑ ҫумӑр ҫунӑ, кӗҫӗр вӑйлӑ ҫумӑр ҫунӑ, эй, чӑнӑ Мариҫа, эй, чӑнӑ Мариҫа, кантӑр сулли юхса кайнӑ. саркаланса ларать. Сарӑ чечек саркаланса ларать. Хура вӑрмана кашлать, хура вӑрмана кашлать, пире хуҫа ташлать, пире хуҫа ташлать, пире хуҫа ташлать, пире хуҫа ташлать, пире ирех курать, пире ирех курать. Тапӑр-тапӑр турӑмӑр, тепсе кайни кайрӑмӑр, халӗ сывӑ юлтӑмӑр, сирӗн пата килтӗмӗр. Хура вӑрмана кашларӗ, хура вӑрмана кашларӗ, пирӗн хуҫа ташларӗ, пирӗн хуҫа ташларӗ, пирӗн хуҫа ташларӗ, пирӗн хуҫа ташларӗ, пире илеке пуҫӗ, пире илеке пуҫӗ. Тапӑр-тапӑр турӑмӑр, тепсе кайни кайрӑмӑр, халӗ сывӑ юлтӑмӑр, сирӗн пата килтӗмӗр. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӑванӑмӑрсем! Салам сире, тав сире! Ырӑ вӑхӑта килтӗмӗр. Инҫе ҫула кӗскетсе сире курма килтӗмӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗрле юрлатпӑр, пирӗн пӗрле ташлатпӑр, пытанмастпӑр. Эпир сирӗн ялта. Ҫапла пултӑр. Атя пӗрле каянине пурла карпачиене, атя пӗрле каянине пурла карпачиене, тата эсне пымасан кам пусарӗ чӗрене, тата эсне пымасан кам пусарӗ чӗрене. Ах, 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 мӗн калас, чӗнмесӗрех макӑрас, ах, ах, мӗн калас, чӗнмесӗрех макӑрас, ташламарӗ пит кавар, сакая сӑмахая, ташламарӗ пит кавар, сакая сӑмахая. Шап-шап тапакан, ура хушса ташлакан, шап-шап тапакан, ура хушса ташлакан, пире курма килекен, ҫултан савса ҫӳрекен, пире курма килекен, ҫултан савса ҫӳрекен. Ах, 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 мӗн калас, чӗнмесӗрех макӑрас, ах, ах, мӗн калас, чӗнмесӗрех макӑрас, ташлама пит хавас, саккая сӑмахая, ташлама пит хавас, саккая сӑмахая. Савӑнари хулари савӑк кунсем иртиччен, савӑнари хулари савӑк кунсем иртиччен, икӗн пӗрле пулари, ӗмӗр вӗҫҫӗн ҫӳриччен, икӗн пӗрле пулари, ӗмӗр вӗҫҫӗн ҫӳриччен. Ах, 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 мӗн чӗнмесӗрех макӑрас, ах, ах, мӗн калас, чӗнмесӗрех макӑрас, ташлама пит хавас, сакая сӑмахая, ташлама пит хавас, сакая сӑмахая. Ах, ах, мӗн калас, чӗнмесӗрех макӑрас, ах, ах, мӗн калас, чӗнмесӗрех макӑрас, ташлама пит хавас, сакая сӑмахая, ташлама пит хавас, сакая сӑмахая, ах, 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 ташлама пит хавас, сакая сӑмахая. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫак юрӑсем пурте пӗлеттӗр. Вара юрлатпӑр только сирӗнпе пӗрле. Килӗшӗмӗр-и? Пирӗн урамана талашуса та пӗр ҫуна, эп урампа иртнӗ чухне йӗрсе юлать хӗрача. Эп урампа иртнӗ чухне йӗрсе юлать хӗрача. Е ҫилмере, ҫилмере. ҫитменет. Эпӗ вӑя тухсассӑн та ҫитмесӗр ҫитмелет. Эпӗ вӑя тухсассӑн та ҫитмесӗр ҫитмелет. Атьӑр вӑя пуҫларӗ те вӑй каларӗ. Атьӑр вӑя пуҫларӗ те вӑй каларӗ. Вӑйӑ кӗвӗ хӗрсе лӑпка пире вӑйӑ ҫӗр Вӑйӑ кӗвӗ хӗрсе лӑпка пире вӑйӑ ҫӗр Давай таса ташларӗ те ташкевине каларӗ. Давай таса ташларӗ те ташкевине каларӗ. Ташӑ кӗвӗ ҫӗр сывлӑхша пире вӑйӑ Ташӑ кӗвӗ ҫӗр сывлӑхша пире вӑйӑ Таварах сикӗрех, уратине хуҫарах, таварах сикӗрех, уратине хуҫарах, эпӗ тепре килте ҫӗнӗ ҫӗнӗ туса хуҫарах, эпӗ тепре килте ҫӗнӗ ҫӗнӗ туса хуҫарах. Урапа, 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 ручками, ручками. Садра, садра, сад пахчинче сарӑ кайӑк юрлать, нумай йывӑҫ ҫинче. Садра, садра, сад пахчинче сарӑ кайӑк юрлать, нумай йывӑҫ ҫинче. Сире те пурне те тавта пуҫ пек лайӑх кунта килнӗшӗн кӑштах канса илтӗмӗр, савӑнтӑмӑр. Пӗр-пӗрне нумай курманнисем пӗр-пӗрне курса калаҫрӑр. Ҫавӑн пек канмалли кунсем нумайрах ирттерсешӗн пуриншӗн те пурӑнма та лайӑх, сывлӑх та пулать, пурӑнас та килет малалла. Ну, тепре те пулччен. Сире, сире пурне те пысӑк тав. Ҫавӑн пек Николай Сергеевичпа Лев Архипович ҫырса кӑларнӑ кӗнекене сӳтсе явма курава ҫакӑн пек активлӑ килсе ҫитнӗшӗн ӗнтӗ. И кӗнекесене вуласа тухсассӑн камӑн мӗнле сӗнӳсем пулаҫ, камӑн, может, килӗшмен вырӑнсем те пур, вӗсене вӗсем пӑхса тухма яланах хатӗр. Уна манса кайрӑр. Тепӗр хут сире тав пуҫ. Ялта ҫакнашкал вӗреннӗ ҫынсан, ӑслӑ ҫынсан тесен шутсӑр лайӑх, вырӑнлӑ. Пысӑк тав. Ялтах это сирӗнпе мухтанатпӑр эпир. Ялтах Николай Сергеевич это самый хамран илсе калап. Сирӗн это чисто хамран тӗслӗх ҫинче, тӗслӗх. Николай Сергеевич пирӗн самый пур. Унта пирӗн тата ял, ял пирӗн вӗреннӗ ҫынсемпе шутсӑр пуян, тӗрӗссипе каласан. Вӑл ҫавсене пирӗн это мӗн тумалла? Тем пур сирӗн вӑхӑтрисем. Мен вӗреннӗскерсем, ну, пысӑк ҫынсем, тӗрӗссипе каласан, мухтанатпӑр эпир. Пирӗн это самое Ну, пысӑк та ҫамрӑксенчен, ваттисенчен, ну, орган ҫиет пуль. Эпӗ Семенов Анатолий Петрович, ку Шӗмшеш ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ шутланатӑп. Паянхи кун эпир кунта пуҫтарӑнтӑмӑр Николай Сергеевич ҫырнӑ кӗнекен куравне сӳтсе явма, ҫавӑнпа усӑ курса кӑштах хамӑн поселени ял тӑрӑхӗ ҫинчен каласа парасшӑн. Пирӗн пӗтӗмпе ял тӑрӑхӗнче 7 те 17 гектар ҫӗр шутланать. Унта 19 ял кӗрет. Пӗтӗмпе 1070 кил шутланать унта. Ҫав ял тӑрӑхӗнче пирӗн 1977 ҫын пурӑнать. Ну, кунта илсессӗн ӗнтӗ виҫӗ библиотека шутланать пирӗн ял тӑрӑхӗнче, тӑватӑ клуб. ҫынсене пырса ҫӳреме ҫавӑн пекех тӑхӑр магазин. Вӗсене таварпа тивӗҫтерсе тӑраҫҫӗ. Ну, кунта кӗскен илсен ӗнтӗ пин халь Николай Сергеевич пулать вӑл ҫуралса ӳснӗ Сурӑмпуҫ Шӗмшеш ялӗнче. Вӑл кунти ял ҫыннисем ҫинчен кӗнеке ҫырма шутларӗ. Ҫавӑнпа та эпир те кӑштах пулӑшкаларӑмӑр, но нумаях мар. Ну, вӑл хӑй тӑрӑшнипе ӗнтӗ кӗнеке кӑларчӗ, паян ҫав куравне тӑватпӑр, сӳтсе яватпӑр. Кӗскен илсессӗн те вӑл ҫуралнӑ ялта паянхи кун пурӑнать 115 ҫын. Вӗсенчен 60 арҫын шутланать, 55 хӗрарӑм. Ишпарайкин ялӗнче пӗтӗмпе пурӑнать 137 ҫын, 75 арҫын, 62 хӗрарӑм. Кунта илсессӗн те пӗтӗмпе ял сахалланса пырать ӗнтӗ пурӑнакансем. Пӗтӗмпе Ишпарайкин ялӗнче 43 ҫурт шутланать, постоянно пурӑнаканнисем. Вӗсен шутӗнче унта та хутшӑнать ӗнтӗ сакӑр дачник пек оформить тунӑ пӳртсем и 30 пурӑнман ҫуртсем. Пӗтӗмпе вӑл ялта малтан пулнӑ ӗнтӗ, саврӑн пӗр кил шутланнӑ. А Сурӑмпуҫ ялӗнче паянхи куна 33 килте пурӑнаҫҫӗ. Бунӑ пӳртӗн те дачный пек оформить тунӑ и ҫирӗмӗшӗ пурӑнман ҫуртсем. А пӗтӗмпе 63 ҫурт шутланаҫҫӗ. Кунпа усӑ курсан ӗнтӗ мӗн каласа хӑварасшӑн? Ытти ялсем ҫинчен мар, кусем ҫинчен. Николай Сергеевичӑн, конечно, ӗмӗчӗсем пысӑк. Вӑл кунти пилӗк ялӗпех кӗнеке ҫырасшӑнччӗ, но ҫак вӑхӑтра ӗнтӗ ун вӑхӑчӗсем те ҫити марччӗ, наверное, но малалла вӑл ӑна кӗтепӗр. Ытти ялсем ҫинчен те ҫавӑн пек кӗнеке ҫырса кӑларасса шанатпӑр. Ҫавӑнпа та ӑна ҫакӑнпа усӑ курса саламласа хӑварасшӑн. Вӑл 60 ҫул тултарчӗ ҫак кунсенче. И ҫавӑн пек ентешсем пирӗн патра татах та пур. Вӗсем ҫинчен ҫак кӗнеке ҫинче вӑл ҫырса кӑтартнӑ. Вӑл ӑна камӑн сен интерес пур ӗнтӗ, камӑн пӗлес килет, вӗсене ҫак кӗнекене алла илсе, тытса, вуласа тухса вӗсем ҫинчен пӗлме интересно пек туйӑнать. Эпӗ вӑл кӗнекене пӑхса тухрӑм. Питӗ интересно фактсем унта нумай, мӗнле историне кӗрсе юлнисем. Вӗсем эпир ку таранччен хӑш япаласем пӗлмен те пӗр. Ну, малашне ҫак кӗнекене вуласа тухсассӑн шанатпӑр ӗнтӗ, хамӑр патри паллӑ ҫынсем ҫинчен ытларах пӗлме. И хамӑр тӑрӑхри мӗнле паллӑ вырӑнсем пур, мӗнле унта мӗнле калас ӗнтӗ исторический моментсене пӗлме интерес тесе шутлатӑп.